C'est une grande figure de la scène culturelle libanaise, visionnaire et féministe dans l'âme. Elle collabore en 1964 à la première galerie d'art du Liban, Galerie One, et puis elle sera membre du comité de direction et présidente du bouillonnant Centre culturel libanais d'art El Fan. Son recueil, que je vais vous lire, Multiples présences, paraît en mai 68. Elle a à ce moment-là 26 ans. Elle défend en parallèle les peintres libanais et organise des expositions à son domicile où elle lancera nombre d'artistes reconnus aujourd'hui. Elle poursuit malgré la guerre et ouvrira sa propre galerie à Beyrouth. Elle meurt en avril 1989, à 49 ans. Elle est tuée dans l'attentat de l'ambassade d'Espagne aux côtés de son père, l'écrivain Toufik Youssef Awad, et son beau-frère, l'ambassadeur Pedro de Aristegui. À toi, Mohanad. وأشهد أني حي وحر حين أنسى وأشهد أني حي وحر حين أنسى وأشهد أني حي وحر حين. Toutes les femmes parlent par ma bouche, et leur longue mouvance mène la mer jusqu'en nos couches. Le blé, sur la plaine, se meut comme seule ma chevelure, et au beffroi de l'ouïe, ce murmure parle d'un constant aveu. Et la mer, porteuse de ses charmes, dit l'Ave conquis aux longues jouissances et son sein à l'orgueil. Toutes les femmes parlent par ma bouche, et glanent de l'homme l'œil au plus vraisemblable gouffre. Je pense à toi, cathédrale de moi, vers qui convergent mes mains. Je pense à toi, et ce chant, gardien et mage, monte en moi. Ce vent qui remue mon être me parle de tes rivages, et je suis l'enchanteur, et je suis Blanche-Neige des profondes nuits. Musique est mon compagnon, et poésie blanche, mon enfant.
Je veux voir s'abattre sur mon sein faune blanche, les archers se déchirer les sons. Je veux sentir la nuit, l'écluse jaillir de mon flanc. Je veux voir venir les flots d'entre mes larmes. Et mes cheveux, encore paille, creusent filet voile. Et moi, où songe hymne, où songe fou, hommage. Toi, tu largues tes bras comme frégates allègres. Toi, aux portes du silence, et je porte ton corps dans mes yeux. Mes membres sont lourds d'étreinte. Ma joue, chaque jour, plus creuse du baiser que tu poses. Le marbre modèle mon bras et le corail fleurit. Ces chimères qui sont les miennes, comme de grands marécages. Tous les grillons me parlent. En moi, l'écho se grave au son de pioche du cœur sur les côtes. Ce cœur, tailleur de pierre insatiable, forge mon corps au rythme de tes voix, comme s'il cherchait la fosse profonde où perpétuer mes joies. Une seule est ta voix, comme chair et rose entre mes mains, comme chandelle aux floraisons brunes, sur le pli de soie à mon ventre. Et je pars en quête de moi à travers chacun de toi. Je te nomme citoyen des lacs gris et citoyenne de mes songes. Ma bouche se fait ronde sorcière, mes dents, piliers qui soutiennent mon irraison constante, et mon désarroi, colombe, et colombe pour le même mot. Ne suis-je pas au cri du jour, l'envol au ciel, le jaillissement, le vin sauvage? Un long chemin qui te traverse, mais au bout, je sais qu'il y a moi, comme la pierre et le marteau. Nous irons aux urnes de démence, griser l'œil des villes croyances. Les cymbales jaillies de mon front diront les mois cueillis au vent d'automne, et nos côtes livrées à la griffe des amants. Le treuil bave au vin nouveau, le convive au festin de ma peau. Et toi, tu viendras mesurer la horde de mes jouissances, au balafre des jugements. Toi, l'invité, à l'âme du mot,
brouter, sans démence. Mais je reviens encore, neige entre les dents, brisant l'algue et la ronce. Je reviens vers toi. Et ces silences que tu me fais montent au fil de mes membres, leurs multiples légendes. Mes bras t'entourent, gerbe mouvante, mouvement de mon chant. Je te rapproche de moi et trouve tumulte entre mes doigts avant de me livrer à toi, m'écraser sur la dalle de tes paupières. J'ouvre mes mains tant il me semble que tu es là, jaillissant entre mes doigts, dressant tes multiples présences comme forteresse. J'ouvre mes mains et laisse derrière moi herbe longue et barque, et tisse mes cheveux, et tresse mes doigts, colonnes frémissantes qui pointent au ciel leurs inquiétudes, leurs membranes visqueuses. Ramifications des obscures faunes qui m'habitent, comme si de toutes ces monstruosités, mon corps était l'animal le plus redoutable. Comme si se personnifiaient sur lui ces pieuvres, ces insectes qui fourmillent en moi. Que là était le plus profond châtiment fait aux vicissitudes de mon être. Et la nature, pour châtier l'ombre et le noir, avait, pour marquer son étalon, fait ma chair et mes membres. Mais je reviens, toutes les moissons entre mes bras, tous les soleils sur ma poitrine, couchés.
Je reviens soulevant la vague marée au cœur de marée, conquérant fou et sans gloire, te faire part de la foudre de ma voix, de la fertilité de mes songes. Ne sont-ce pas là nos juges raidis par la sentence, ces longues colonnes accoudées à mon passage? Je veux lever toutes les armées, dresser les canons, tailler la terre à la blessure de mes doigts. Le ciel à couleur extrême et les nuages, se séparant, s'apprêtent à faire cortège à mes ombres. Le cheval et le cygne prennent aussi les armes, et les roseaux montés sur les rivières sont en partance. Je suis ce meneur incroyable, entraînant toute la nature à la conquête de moi. Les tambours battent au mouvement de mes paupières, les chars s'avancent à la cadence de ma chair, émeute et émeute au flux de mon œil, émeute, angoisse, et la seule plaine qui ne se déploie. Toi, colombe, qui seul reviendra, dis-leur bien qu'au plus haut de nos tombes demeure encore mon effroi. Que mes mains du silence ont trouvé le mage, et qu'en mémoire de mon âge, le héron, dans l'arc de sa haine, tisse une horde de poèmes. Ne t'ai-je pas enseigné les chemins impurs et celui qui éloigne? Ne t'ai-je pas à mon seuil dessiné le lotus de mes joies et le mépris de mourir? J'ai crainte d'oubli. Mais dis-leur aussi qu'à l'instant où le ver est aux portes de mon œil, partira pour la mer la faune que j'ai chantée, que mon regard est encore seul, et seul de la mer aimée. Et toi là, comme mère, tu dardes encore ton esquif au joyau de mes larmes. Tu railles le convive que mon œil exhale, et portant tes rivages jusqu'au créneau de mon âme, tu draines l'impur du pur bleu des sulfures. Tu tailles, tu jalonnes, tu taris, tu arbores mon sein tel un glas. Miroir d'ombre, ô fille, revêt l'ardente parure et glisse un navet diaphane au porphyre de ma phalange. Où partent nos doigts nimbés de désir, la nuit au souffle caché et impie? Où partent nos yeux,
Vers quelles paupières, vers quel front vont-ils buter et chercher l'arme confite? Que dit le cœur quand le corps ne palpite que sommeil? Que dit le cœur? Dis-toi qui t'en fus, plus pur que silence. Rider ta face à la plus lisse pierre, laver ton sein au feuillage mort. Tu t'en vas, tu t'en vas. Les dunes sont vierges. Viens, et viens encore, ô toi berger de mes songes, toi dont je ne connais pas la matière, qui me hante de ton chant. Viens, que les insectes perdus germent entre mes doigts, et par-delà mes mains viendront les grandes eaux et la vague au rivage qui ne meurt pas. Ne vois-tu pas se tisser sur mes paupières les noms des innombrables hommages que je veux de toi? Ne vois-tu pas l'enclave béante que ton envol fait en moi? Songe, songe aux grandes ombres, aux vagues immenses, à ces montagnes habitées de ciel, aux oiseaux multiples, au pollen, à la terre, au toucher de terre. J'ai peuplé ma demeure de tes ombres. Mes longues tresses sont laine fine sous tes pas. J'ai baigné mon flanc dans la myrrhe et mes mains sont celles de l'attente. L'eau de l'au-delà est vermeille et mon passé se confond. L'eau de l'au-delà guette et veille et mes côtes s'écroulent comme vieilles maisons. Ta bague à mon doigt, ma lèvre rivage nu. Qu'as-tu fait de nos songes? Qu'as-tu fait pour quand mon âme plonge? Le ciel, son arène bleue, et les dolmens ardus sur mon front, leurs ombres comme pieux perdus.
ton souffle de chercheur, ton toucher d'ébène, ta mielleuse absence, comme pierre au plus haut du palais, ta face fermée et ton profil de mer. Tu me veux nanti de désert, d'amertume séculaire. Tu me veux à la peau de pierre, où bruissent les riens de la tendresse. Et je cache la sève, le pollen, la rivière. Et j'écoute la goutte trouver la cage pleine. Je dissèque l'entraille lorsque n'atteint plus le regard. Tu m'as parlé de pluie, de blancheur océane, de la salamandre intouchée, du gouffre comblé de profondeur. Et j'ai bâti demain aux assises nomades et tracé le sourire au masque inchangé. Pour venir à l'heure désarmée, les mains forées, l'épée aux lèvres, clamer la sérénité épitaphe connue. J'aime la nuit, tu sais, j'aime cette autre vie où je n'ai gardé de toi, où je te ploie au seul vouloir de ma survie. Je mire l'arbre aux mots, la branche porte l'infini bien plus que le cœur. De quelle tendresse peux-tu me parler lorsque je sais le toucher de l'herbe, le goût de l'herbe? Les roseaux sont innombrables. J'irai me gorger de pétales, de fougères blêmes, de lavoir des sentiers, de chenilles, de verveine. Je compterai les pierres, bien mieux que les fontaines. Je sais l'âtre qui pétille à l'aine des peupliers.
Oui, Merci. Toutes les femmes parlent par ma bouche. كل النساء Et leur longue mouvance تحدثوا من mène la mer jusqu'en nos couches. كل النساء Le blé sur la plaine se meut comme seule ma chevelure. Et au beffroi de Louis, ce murmure parle d'un constant aveu. Et la mer, porteuse de ses charmes, dit l'avait conquis aux longues jouissances. Et son sein à l'orgueil. Toutes les femmes parlent par ma bouche et glanent de l'homme l'œil au plus vraisemblable gouffre. Merci. Merci.